Kuitan siswa sempat dibuat bertanya-tanya dikarenakan adanya habar hoax nang menyatakan Kementerian Pendidikan wan Kebudayaan nang membatalkan rencana pembelajaran tatap muka di bulan Januari 2021 ini. Pembelajaran tatap muka di Banjarmasin tetap sesuai rencana, nantinya dengan mengacu protokol kesehatan nang ketat. Kuitan siswa nang sempat dibuat bertanya-tanya dikarenakan adanya habar dari Kementerian Pendidikan wan Kebudayaan nang membatalkan rencana pembelajaran tatap muka di bulan Januari 2021 ini. Alasan pembatalan tersebut berkaitan dengan meningkatnya kasus penderita virus corona di beberapa daerah di Indonesia. Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin, Toto Agus Daryanto, wayah ditakuni Prima TV usai rapat bersama Komisi 4 DPRD Banjarmasin jelang tengah hari Rabu 6 Januari 2021 memadahakan, bila informasi nang membatalkan pembelajaran tatap muka dari Kemendikbud di bulan Januari ini adalah kabar bohong atau hoax. Toto Agus Daryanto mengaku kadada menerima surat pembatalan siaran pers resmi Kemendikbud tersebut, sehingga Dinas Pendidikan Banjarmasin tetap mengacu pada surat keputusan empat menteri. Sehingga pembelajaran tatap muka di Banjarmasin wayah ini tetap sesuai rencana, yaitu untuk tingkat sekolah menengah pertama pada 11 Januari 2021, wan sekolah dasar dimulai tahap simulasi pada 18 Januari 2021 dengan mengacu protokol kesehatan nang ketat. Sudah tetap. Ya, tetap, kita tetap pada perencanaan awal. Kemungkinan kalau toh mundur itu bukan karena edaran itu, tetapi kesiapan. Kan begini, ini salah satu kalau kemungkinan mundur ya, Ya, Pak. Terutama di SMP. Nah, Pak Wali kan menginstruksikan bahwa guru-guru, terutama mereka yang komorbid, yang mempunyai rekam jejak penyakit yang lain, itu diminta untuk swab, ya kan? Jadi tes itu semua dulu. Nah, kemarin saya koordinasi dengan Dinas Kesehatan, itu baru kemarin, hari ini baru mengumpul semua guru. Nah, apakah dalam rentang waktu hari ini sampai hari Sabtu itu selesai? Nah, ini kan harus mengagenkan ke masing-masing, apa ini, apa, puskesmas untuk melaksanakan itu. Jadi kalau memang hari ini sampai hari Sabtu selesai, Senin tetap jalan. Tapi kalau toh andaikan nanti masih ada beberapa guru yang memang belum melaksanakan itu, dan mohon maaf kalau memang mereka ada gejala atau apa, ya kita akan tunda. Berarti kalau ini kan jumlahnya berapa, Pak, yang dirapid tuh, Pak? Yang rapid, makanya nih, hari ini baru anu, baru kalau sampai Sabtu ya, nanti? Ya, hari ini jam 2 tadi sepakat untuk menyerahkan daftar gurunya. Kalau sampai Sabtu berapa kira-kira, Pak? Wah, tergantung sekolah masing-masing kan. Tergantung sekolahnya. Ya, ya, tergantung sekolah. Kalau di sekolah itu nanti terdapat ada satu guru yang kena, gimana, Pak? Yang terkena ya gurunya saja yang mundur. Oh. Gurunya yang tidak bertugas kembali sampai dia positif. Bukan sekolahnya yang berhenti, bukan. Sementara itu, Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Nor Latifah, menyatakan, bila dari awal Komisi 4 belum menyetujui sepenuhnya dilaksanakannya pembelajaran tatap muka tersebut, tapi setelah mendengar kesiapan wan alasan dari pemerintah kota untuk memberlakukan pembelajaran tatap muka ini, maka Komisi 4 pun sangat mendukung asalkan dijalankan sesuai dengan protokol kesehatan. Politisi Partai Golkar ini pun berjanji akan mengawasi dengan terjun langsung ke sekolah yang diberlakukan pembelajaran tatap muka. Nah, tadi sudah mendengarkan kami kesiapan-kesiapan pemerintah, apa, pemerintah Kota Banjarmasin dan beberapa faktor alasan kenapa dibuka. Jadi kami juga setidaknya juga mendukung juga gitulah, mendukung dan tetap mengawasi nanti proses sekolah tatap muka ini dilaksanakan sehingga tidak sampai terjadi klaster baru. Masukan apa yang diberikan, Bu, kepada Dinas Pendidikan? Jadi tetap untuk protokol kesehatannya harus tetap ditingkatkan, diawasi benar-benar, tidak hanya sekedar apa ya, disediakan apa secara peralatan, tetapi juga pengawasannya harus benar-benar. Kemudian juga di setiap sekolah itu kami minta ada orang kesehatan ya, minimal di ruang belajar mengajar itu satu orang lah minimal untuk juga ikut terlibat ya kan, untuk memantau proses belajar mengajar. Nor Latifah meminta sekolah melaporkan hasil evaluasi belajar tatap muka ini minimal dua atau tiga kali sehari kepada Dinas Pendidikan, supaya bisa diketahui bila pembelajaran tatap muka ini kada menimbulkan penyebaran virus corona.